Hi, sathini khan, sathi khan kineka ase? Ami duijon wapas aise de. Moi la naam Asang ase. Moi la naam Alung ase. Aji tu ami duijon la one of the biggest fan kobo na. Tai la naam tu Zeus Lucas ase. Tai pura Nagamese pura kuribi koina request aha pura. Aji tu special. Only Nagamese try kuribo na. Well, we'll try. 90% kobole na. To Nagamese pura kobole koshish kuribo de. Aro aji ami duijon laga bhat laga itu sabji tu Canada te ami duijon laga biggest fan. Tai pura pet nari pakai kena ami duijon ke pathaise, itu khabole ase aji tu. Friend bi ase de, ami duijon laga. To hoi, aji tu, yes, something very special. Ekdam khabo mon pura tha time te, ekdam tai pura jani kena di dise to. Nakha agote prarthana kuribo ni. Thank you, Jesus, for yet another beautiful day that you've given to us. Thank you for friends that we have and who share with us, Lord, what they have. And we are so grateful for all these gestures. And even as we share this meal together, Father, we pray that you will bless it to our bodies. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. Khabole ase de etu. Ready ase lo? Bahut, aya, nakobi na. Attack kuribo ni? Attack kuribo. Acha. Hoile bi ami to dali pura shuru kuribo de. Hoi. Aya, dal la rang tu bi iman bhal de. Sabi to moi olop dikhai dibo. Oh, dikhai dibi, dikhai dibi, dikhai dibi. Olop haldi hali dise, aro olop bas tenga hali dise. Bhal ase to, rang to. Rang to, okay. Moi tu rang hisab di jai to, kitiaba to. Chalo, khabo ni, shuru kuribo. Aiya, ki kobo na, ami duijon to. Ami to dal ba shuru kurise de. Ami to dal aro chutney mix kuri na. Aro tai laga nari. Oi, oi, oi. Aro side te ami duijon laga chutney te yongchak ase de, frozen yongchak. Hoi. Guru mongso, sukan wala tu. Aro itu na methi laga pata. Methi laga pata. Pias bi ase, pias. Aro ki dalisile? Tomato. Aro raja mircha dalisile. Raja mircha. Aro ngari. Ena friend thaka bi bhal ase de. Ekdam mitha mitha di kena to. Tai laga ghor bi bishi dur ase, hoile bi, you know, ami duijon karne nimite loi kena aha tu bishi. Thank you. You know who you are. Thank you for sharing this delicious curry. Yeah. It's really, really yummy. Aro ami duijon laga boiled itu squash. Itu lai pata laga family ase, hoile bi lai pata tu nohoi. Aro itu tu zucchini boil. Moja lagise de, moja lagise. Itu tai laga kidney. Guru laga kidney. It's so good. Yate guru laga, ki koi, nari khan tu bishi napai. Hoi, olop digdari difficult ase na? Digdari ase olop pabole. Hoi, hoi. Oh, ami duijon to khai ase, hoile bi olop request kuribo de. Apni khan. Oh, hoi, hoi. Paurish to. Hoi. Apni khan subscribe kuri na thaka khan ke tu bishi thank you. Aro kura nai koile tu please pura subscribe kuri dibi. Aro video khan bi sai thakibi de. Acha. Oh, ami acha koi ase sabi to, hey. Morom pura kuri dibi kobole, you know? Hoi. To acha, acha koi dia sabi, eko nohoi. Aro tui la friends aro families khan logo bi olop share kuri dibi ami duijon la video to. Tui khan la support pura hi ami duijon to kuribo para ase tui khan la. Nagamese pauri thakisile. Sa ase. Etu koi moi khan la sathi pra, you know, Nagamese pra kuribi koa, aji to acha try kuribo koina koa, you know, kotha na koise koile to pahori jai to. Hoi. And olop ulta pulta hoile bi olop maaf kuri dibi de moi jun ke. Try to kuri ase duijun bi. Bishi mitha ase. Very nice. I like the texture of the, you know, the intestine. Chewy and nice. Thank you, friend. Yes. For sharing with us this beautiful and lovely innard curry. Absolutely. That's the idea, right? Share food and spread love. That is what it is all about. Yeah. Moja ase, moja. Dimapur miss kure, etu khai kena. Sa ase. Na? Aji to ami la plate to pura sapha hoi jabo. Ami la bi hobo. Iman mitha ase na. Aru friend pra iman morom pra dia tu kile nakhabo? Why not? Boil tak bi mitha ase oh. Are yaar, sob dali dibo. Dalibi, dalibi. Wait, alung to aru bi bhat lobo naki? Ami to aru bi bhat lobo de. Pura dal bishi hoi jaise to. Nagaland te nathakise koile bi, Dimapur te na, ghor te nathakise koile bi, enika sob khabole pai na, etu para ghor te thaka nishina ase to. Sa ase. Ami bi etu sob dali dibo. Baap re baap. Bishi mitha ase. Nakobi, bishi mitha ase. Jhal bi jhal ase, hoile bi mitha ase. Ami etu bishi jhal howa para Ajinomoto bi olop dali dise ami tu. MSG to. Hoi, MSG to. Uncle Roger laga MSG to dali dise ami aji to. Wow, it's so good, man. Aji aro breakfast, lunch, dinner ek shot, one shot te khai dise. Olop bhat lobo neki? Nai, ami to hoise. Hoise? Hoise. Ami aru olop bhat lobo de. Olop bhat lobo. Olop. Chutu time te khan chawal loi kena ena kuri na khai na nakhai he. Ball banai kena na he. Chutu ball ena banabo. Aru etu ekta khai dibo. Bishi bhal ase. Ekdom. First class. Heavy. Ekdom first class la bhat sabji ase aji to. Koi methi laga pata to select kurina khabo. Ami khotom hoise, etu pra alop ke rukhi ase. Moi ekta mouthful hobo neki, na duita mouthful hobole ase? Ekta mouthful. Etu mouthful laga piece te na, ekta chutu ekta liver, ekta tai laga pet. Oh, etu bi tai laga pet ase. Pet tinta, duita pet aro ekta liver mouthful te de. Try kuribo de. Khabi, khabi, ekdom. Ekdom de, dabai dibo ne? Last bite. Bas, aji nimite mane khabo. Aji la bhat sabji tu bishi bhal ase. Aji ami duijon laga video sai dia nimite bishi thank you de. Hoi, bishi, bishi thanks. Until then, share food, spread love. Bye.